Attention, bah, vous en avez vu. Qu'est-ce qu'il faut comme Une vidéo, c'est. Видео же, который мне брат. Я Серег скинет потом. Я скину, окей. Да, Серег, да. Никогда вам не разумеет уже. Алчик, тыр. Салем. Алик, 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 брат. Здравствуйте. Замер. Все, ахын, все. Арда. Хайтес. Кареке. А, бүгін. Катон Карагайдың топ байында тұрмыз. Қайрат Ахметтің ауылындамыз 87 келген анамыздың. Ne gelgen beytimiz kırkına. Lay qaray, nau kümis degen özün katondan çıkıp jatır, katon qaraqaydan. Neujaldın astında ataqtı buqtırma otur, berelden, arşattan bastalgan. Mine biru, bulttın arjağ astında, kezeğinin astında marka göltür. Kazak darasının kez gelgen tükbürü, bizdin baylığımız, baktımız, kezeğinin kvadratı bizdin menşigimiz. Сондай сезіммен жүреміз. Оралқанның 70 жылдығында осы қатонқарайға келіп Оралқан қарнағалы өлең бірді оқып берейін. Алтай анау бұрыннан бұлты қалың. Қалың бұлты қайнары мың тұманы. Оралының барында бе Оралқан сенде таудың бұлтындай бұрқырадың. Таулағы сияқты тұнық сөзден Туған жердің жасадың бір сыңа. Сен туған жер, ел жеті жерге мәрі. Сен туған ел, жау жүрек ерлер елі. Оралыңның барында бевағатай, бұғалықты асауен кермеден. Қапы кеткен сәттерін қан қайнатып, жүрегіңді жанардай керіне беді. Сеуіт туған жер Алтайдың өргішегі аршатымен берелмен жер бітеді. Арқасынан алтын таң көтеріліп, кең даламды оятып сергітеді. Алтын арқа Атырау, Арал, Балқаш, жатқа құйды жарысы бендісі. Сен туған жер елінің күн жағында, Ертіспенен үлгінің құндағында. Халқың өскен, парасат парқың өскен, түрен салған сияқты тыңғамында. Жар салып, бүкіл елге сауын айтып, шақырады, жатында туғанында. Күн биіктеп берелден баяу ғана қасқағылын жетектеп жаяу ғана. Тыныш орман шул өзен кербіғылы, Сол аспаның сол тауын баяулаған. Бейгінің бітімі сен сияқты Алтай жаққа көз салдым баяуғана. Аспан жақтан атағы алыс кеткен. Жүрек тартармыз тауға таяуғада. Тарқанбасын жиының аяулаған. Қай керім. Күшті. Әдіріс кетіп қалған. Кстати, я на марка гольду, как это называется, белек, что это?